Sige, kanta lang. Sing ka lang, muna. O, dali, sing. Yan. No, sing ka lang. Sing ka lang. Sige pa. Kanta pa. Sige, kanta ka lang. Yan. Galing ah. Galing ah. Kanta. Sing, dali. Sing ka na, baby. Dali. Ayun. Taas mo na. Ang taas. Grabe naman. Yay! Very good. Sabay. Next song. Next song. Come on. Ayun na niya. Next song. Wow. Yay! Hold mo yung mic properly, hindi ganyan. No. Hold it properly. Yeah. Very good. Anong kamay? Yo. Hindi ko na pinapakanta. Bigyan mo, Kwek. Ito, ha. Oh, kanta. Go. Yes! Yes! Dali, kanta. Sing. Sing. Come on, sing. Sing. Oh, kakanta ka pa? Isa pa? Kakanta ka? Okay, sige, kakanta ka pa. Oh, ito, may ka. Oh, kanta. Go. Kanta. Nagulat ka sa kanta mo, ah. Oh, kanta. Wow! Galing, ah.